iwambate ebirecha ne binge bikubwatete ekero omonto ori abwenetire mato minto bantu bali barenge enserie mbachieti goteba ng'ambu yabwena bagatebia Yesu ng'anya karuwe ese yaitu abantu mbatageti bantu bande enserie ebagwete ng'ora akora ng'ati ora ng'anya ora arua sensei lakini Yesu karo toikora ng'anya sirite ya Yesu. Amen. Get the point. Take a step forward. Kitabu iko nga Marko. The book of Marko 1 verse 1, 5 verse 1 up to 17. Ayoko monyoka nga wa. Bora bibungo mutari ikanga imukwire. Intaito aroli abantu mukire igombe kama nganare mabwo bya box kila mtu kwa aroli wana. Babu minto. Eskuru. Bagaika ngumbu ya nyanja oikense yawe geresan Yesu agatia oika kurwa bwato ago akaumera na n'omuntu okorwa simbera obwatire nekeyete kirubi omenye bwale ni obwalenge ali asimbera monto ndeta alenge ole konyara komusiba nonyana ase binyuri ekiagera ni galenge konya osibirwe arange netingatale nebinyuri abutora ebinyuri birya na kobuna tingatale sirya na ondeta alenge orene tinguru kyoko mubwa na botambe otuko na mubaso na alenga asimbera nebitunwa oko na kolera na wekera na magena atakora Yesu korwale akaminyokane simbero akamusazima arakeri ibyo kobora inaginde naye Yesu omwana Nyasaye ole igoro mono na otianirie azi Nyasaye ngatontanda ekiagera Yesu konya ogetebi ayekerecha kiewi karua somo ntoyo Yesu akamubolia elietaria ona kiokorokwa akaianeria elietaria anerigon erigion ekiagera na bangetore akamusora mono tabira isiko yenseria ale ase bituno ase getunwa ndiarenge oritori nene yetimbete yare koris ebirete bions bikamosorora bikabora toira asimbete tonyale gosoa kirocho akabiari baga ebireta birya bya bigasoka bigasoa ase kimbete birya biitaliria ligatirimoka wango mutase egeturungano oikatikawa enyantaime igotiarenge korengana kiri bwibere tikalimera nyantaime abarisia bagatama bakararia manganaya asomokie nebikie abantu bagasoka barora mangana aorokire bagatiera Yesu bakamorora omonto oya obwatire no muganda bwebireta oikaransete bwebone titianga ole nebirengera byebironge bakairoka na baria abarote bakaorokia mangana amonyorire oya obwatire nebireta na mangana etimbete bagataka gosora Yesu arwati bebe cyao agachakolino obwataime oyo obwatire Baba tigirabo ndiama kwani imusinye mubuli nga yomenyete aba mutara kwana ni mumbimete kwani imusinye ine mubuli nga yomenyete igwa bono matangasa ayi omonto oyomo niga mariko ateba abangina mugo jaga kogenda tiatusangirire ngo itokole ekiagera abangina bago jaga ne jireso igo signing matanga yakolenga ire buya gosere bu ateba nga omonto oyomo orwete asense yabageresan omonto iga niga abwatire birecha biyeubi niga ale konya komonyoke getunugoro orwe getunugoro otirimboka otira na ndo bomenyo bwaye ngaimwe ubwarenge ase chimbera na ande na abwateri na amarika ateba ale konya wekeba mondo tayore konyara komusiba ebinyuri ekiagera konyoro sibirwe asama tukamange oroche kwale gotoka ikorie lya gotirimboka kurugoro
obwata magena gutirimbuka no tiri koriru onyoro cyaba saja bari kumubwata baramusiba bamubwatira ni nebinyuri nekinyororo mbakumunyara ayoyo mukumunyara kuarenge nigateba nga omuntu oyo obomenye buwae nase chimbeje igo mutu oye mbuyo orenge akomenya ase chimbeje na ndo menya asoboina yaya abayibuli baye bagacandika mono abamate baye bagacandika mono abasani baye bagacandika mono wone ngakiye moko yesa gutara bamuntu uri akamara kurware musacho uri akamara gochaka Yesu omwana onyasaye ingito ya mwana ngo naye nago chikire tokoranga ki tonchanda Yesu akaruo agachika ebirecha byarenga sare bigakoranga ki abantu banyasaye bikamurwa nade muntu uri ngosoma nga tare kobeka yanga buna ibore tue akimoya abare igo ukora kiri kono nara igu semba iguwete ngati baringe ngati aringe buna akorete neki oro jara oro kamoi karanzite ngati mokora ba mintu gaki mo kumunga oyo no mwana itu oyo no mogakone oyo no mukubone ekiagere yanga ebaiteine nero ekiagere birecha byarenga asare nkiarenge kemo ngati mwegubikoro ebinge ebiyaruko nga erichoni engencho yayenga kibire nebinge Yesa agatokonyere birecha biria ekere byamurwa bigasoa asegento kibalo mwaiwa chimbeche chiri chiyo muntu kiarenge chiri bubere na isano chikaruo chiri bubere na 500 chikamenyoka nebirecha biria bikaburoche ekera muntu uri agwena akabeke yanga haleluya omuntu uri akababuya akaba into normal senses yani akaira ne birengera libya karakwo ni musiyene mukwane mubuli mbiyore buya ebirenga limbiyore bose iwo ekero omuntu uri agwena ebirecha biri byaso asichimbeche byaso aroche abantu bakarora omuganda omunene oikaransta mona Yesu amarikata nga bagakumia omuntu irieta lirimu achagete ngango kumiore taliboro ngala ria korete abantu bagateba bagakumia ekiagera omuntu okonyoro ruwarire konyoro chandikira matuka amange lakini ekere Yesu acha asobugima bwaye agakora ki abantu banyasaye akagwena kwano imbate igento kyo moe batenga lero Yesu tigako akugweni ogere kakugwenete barenga mwanje tugwene iwambate ebirecha ne binge bikubwatete ekero muntu uri agwenete mato minto bantu bali barenge nserie mbachiye tikoteba ngambu yagwena bagatebi Yesu nga nganya karuwese yaitu abantu mbata beti bantu bandensiye ebagwete ngora akoranga ti ora nganya ora ruwa sensei lakini Yesu karo toikora nganya sirite ya Yesu amen bona iwamba buli komu agwenire bare kamu agwene ko tiketa ko bokonse mbiro bare kamu agwene iwo tare mukya ko boko ngakiore bare kamu algo sabere nkeye nganya saba konye onye birecha binde biro Yesu abigweni asirite ya Yesu amen erinde enkeye ewana asirite ya Yesu amen. Get the point. Take a step forward.